Am yiḍelli am ass-a, ad nadiɣ m yeffus, m ẓelmeḍ, anda telliḍ? Am yiḍelli am ass-a, steqsayeɣ, riɣ ad k-sleɣ, riɣ ad k-waliɣ, riɣ ad k-d-iniɣ. Riɣ ad ɣliɣ gar iɣallen-ik am akken lliɣ zik-nni. Acḥal i cedhaɣ tacḍaḍt ubernus-ik, ad yi-tḥerṣeḍ gar iɣallen-ik, nekki seddaw, ad d-refdeɣ allen-iw, ad d-muqleɣ ɣer wudem-ik, ad muqleɣ ɣer wallen-ik. Acḥal i ẓidit tiram-nni! Kra yellan yettwakkes-iyi, kra yellan yeǧǧa-yi. Nudaɣ ad iliɣ d nekk, d tidet, lliɣ-d d nekk, d acu kan, sruḥeɣ tacḍaḍt-nni. Ɛeddan wussan, ɛeddan wuḍan, iɛedda lawan, ttwaliɣ-k am ass-a d wassen. Ttarguɣ neɣ d-kewleɣ-d, mi greɣ tamawt m ẓelmeḍ neɣ m yeffus, tama n zdat neɣ tama n deffir, yal kra yeggra-d d ilem. Iɛedda lawan, iɛedda useggas, tamkant-ik ur yezmir yiwen ad yi-tt-ikkes. Imesli-k yezga yessawal deg imeẓẓuɣen-iw. Tiremt ar tiremt, qqareɣ-as wissen ma yunag neɣ dayen. Akken yebɣu yili lḥal, ssarameɣ-ak tamkant tazeddgant. Ssarameɣ u ssutureɣ deg win i ɣ-d-islulen, ad k-yeɛfu a baba. Malgré le temps passé, je sens que tu es là, toujours prêt. Malgré l'espace que tu occupais, au lieu d'être vide, tes images, ta voix, je les sens, ils sont toujours là. Un grand vide s'est creusé, notre vie a basculé. Ta présence, ton odeur et même tes objets me font rêver et me font parler de toi. Longtemps tu m'as manqué, longtemps je me suis absentée. Tout le temps je t'ai aimé, je t'ai adoré. Loin de tout, liwa Rebbi ur yelli i k-yifen a baba. Sois en paix, tu l'as si bien mérité. Bien que nous te l'avons peu rendu, mais tu as été tout le temps présent. Tu nous manques, c'est vrai, mais nul ne peut se libérer de la volonté de Dieu. Demeure en paix, baba. Je veux pleurer, mais je retiens mes larmes de peur que tu ressentes la douleur qui nous accable depuis ton absence. Très cher père, j'espère que Rahma Rabbi soit en toi, qu'il t'a permis de retrouver tes parents et qu'il te permettra une belle place dans le jardin d'Éden avec eux. Baba Lbacir, jeddi Qasi, setti Lɛelǧa, ssarameɣ-awen tamkant tawesɛant. Ɣas ad s-d-alseɣ. Ṛṛeḥma Ṛebbi fell-awen.